Psalm 28, eent von David siene Psalmen. Ekj roop die, o Herr, mien Toofluchtsteen. Drei mie nich en doowet Ua han, wiels wan du stell blifst, woa ekj soo sennen aus dee, dee aul em Grauf lijen. Hia mie om Jnod prachren, wan ekj no Help schrie, wan ekj miene Henj opphäw no dän Aulahechsten opp too. Schlap mie nich met de Gottloose toop wajch, dee doa Beeset väahauden, dee doa frädlich to äare Nobasch räden, oba em Hoat Beeset plonen. Tal an doano, aus äare Woakjen sent, un doano, aus see Beeset väahan. Jeff an doano, waut äare Henj jedonen han. Jeff an, waut see sikj vedeent han. Wiels see woaren dän Herr siene Woakjen un waut siene Henj jedonen han, nich achten, woat hee dee en de Grunt brinjen un niemols mea oppbuen. Ekj low Gott, wiels hee haft mien Prachren om Metleet jehieet. De Herr es miene Krauft un mien Schilt. Mien Hoat velat sikj opp am, un ekj sie jeholpen. Mien Hoat sprinjt fa Freid, un ekj woa am een Dankleet sinjen. De Herr es sien Volkj äare Krauft, een Radungsuat fa sien jesaulften Kjennich. O Herr, rad dien Volkj un säajen dien Oafgoot. Sie äa Hoad un droag an emma un eewich.